ꯂꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯖꯣ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯔꯦꯚꯦꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯟꯇꯦꯂꯤꯖꯦꯟꯁ (DRI) ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ 37 ꯁꯨꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2 ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ 960ꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯈꯥꯏ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯑꯆꯔꯣꯡꯁꯤꯡ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯍꯥ R15 ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ 960 ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯀꯦꯞꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯗꯦꯕꯤꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯨꯋꯥꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯉꯥꯠꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯘꯃꯥꯜꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯀꯟꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯦꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞ ꯃꯦꯘꯃꯥꯜꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯉꯥꯛꯆꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯈꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯂꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡꯗ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯠ ꯌꯥꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯀꯤ ꯑꯇꯣꯡꯃꯜꯁꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯁꯦꯄꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯨꯝꯐꯨꯔꯣꯝ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯕꯦꯂꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯌꯦꯛꯆꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯟꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯂꯥꯈ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯐꯟꯗꯥꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯔꯥꯏꯠꯁꯤꯡ ꯐꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯒꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯂꯤꯖꯝ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯔꯥꯏ, ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞ ꯃꯦꯘꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔ 21ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯕꯣꯏꯀꯣꯠ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯠ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ IDPꯁꯤꯡꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯜ ꯐꯝꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 21ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ 2025 ꯑꯁꯤꯗ IDPꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯣꯜ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯦꯟꯌꯨꯁꯤꯡꯗ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯒꯅꯤꯇꯔꯤꯁꯤꯡꯗ IDPꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦल ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯠ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯦꯖꯣꯔꯀꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯍꯣꯜꯗ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯣꯜꯁꯨ ꯇꯝꯁꯤ, ꯏꯃꯥꯂꯣꯜꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯇꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯂꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯕ ꯏꯃꯥꯂꯣꯜꯕꯨꯗꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯇꯝꯁꯤ, ꯏꯃꯥꯂꯣꯜꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯇꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯝꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯅꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯆꯅꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣꯜ ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ MP ꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ UNLFꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯆꯥ ꯁꯅꯥꯌꯥꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯇꯝ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯆꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯉꯣꯝ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯆꯅꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫
Maikum hangdokpagi thoram aduda wa ngangladuna Eningthou Leisemba Sanajaubana hai leikhidraba sana lokhogi wakhalon amadi sana mahilani hingatnaba honaramba khaktatana aiba ama oina lila drama kaya iramba saglon yamba oza amani oza asina mapalamda masoi ta khraba mitei khul singda sattuna irol iek saukhatnaba irol iek takpi tambiramba maraiba majatibu thamoi sengna nusijakiba lusinba amani mahana makha taraduna hai ngasi Manipurda chahi ahum pharakadoraba irang asina miyam awaba kaya khangle adubu ware haiduna aikhogi punsi asi loisilhanba yaroi masigi awaba asina miyamda thauna piduna miyambu khangba ngamhanba mathau tai amadi haurakliba isai nausing asi mareba nungsibagi thauna hapaga loinana thauna phudokpa ngamnaba matik chaba lusingba ama watuna leire lusingba adu thoraklaba matamda mahaki makhada ingadaba tawgadaba singdi machal suna leire haina suphongdokhi Eningthou Leisembana makha taraduna hojiklamda masida haugalakliba mirol asida imalol asi phajana khalaktabagi matang ama lakle migi marolna hena lumna lawba imalolbu nathairakpagi phibam ama lakle maram asina mama apa oiba singna masa masu singda imalol mamutana khangan basange migi marol su tamsi imalol su nathairoisi tuna salminana bahonasi hana phongdokhe apunbagi pangal sagatminaba matam oire hana thamlakle Manipurda khundaminariba yelau phuruk kanglok kunga mangamuk asigi apunba wakhalon ama sagatpagi matam oire haibasi ngasigi lamdam asigi miyam maru oina yek salai taret leibasing asigi asengba masak takpada ningsingba thoktarba matamdagi leminaraklaba chingmi tami punamak Manipurgi apunbagi saktamda singnarakliba ase punna thengnaminabagi matam oire haina khale maramdi yek salai taret leiba yelau mising asigi asengba masak takpada mitaigi ariba puwari nainabadagi mayak sengna khang laina khangba ngamnadi Manipur kaudringai matam amade 17 suba sahi sagi mamangda Eningthou oiduna palamba sing amade Eningthou nungda lairen pa khangbagi mamang ke puwari sing nainabada lamdam masigi yelomi sing asigi haurakpham sing manabagi khudam kayamuk phangba maramna Manipurgi yelhomi phuruk kungamanga ase tanna thana danaba ajat pulepon ama sagat minabagi matam yarokpagi yamna maru oirakleba sigi maramde sahi animakha helaba Manipurgi lan asida Manipurgi mapalamdagi lakpa phuruk kanglok kharana mitei singda landaraga Manipurgi yelomi singi lamungi haibagi thaurang amagi makhada changsilakpa lan asimak Manipurgi yelhomi punamake lamgi saruk singda solakadori maramaduna Manipur ase yelhomi mitei singtagi oiba lamdam ama oidaba maramna state asegi yelhomi punamakna apunbagi pangal sagatlaga laioi khraba ipaipu singla thambiramba Manipurgi apunbagi saktam kanminnaba chungani khale Manipurda nauna salakpa phuruk kanglok kharana state asidagi lamgi saruk khara launaba honarappada ningsingba thoktraba matamdagi leminaraklaba yelhomi chingmi tami singi lamgi saruk kayamuk yaukshile haibase Manipurgi yelhomi chingmi singna ikhangda khangnaribani maram kaya sing asi leiba maramna Manipurda khundaminariba yelhomi punamakna Manipurgi demography da asoba sengnaba ama oina mapalamdagi lakpa phuruk kanglop singna aranbada yumpham oiraga lamdam asida ningsingba thoktraba matamdagi leiraklaba Manipurbu loksinaba honariba asidagi kannanaba yeknaba kayabu maithiba piraga ningkha tamba leipa ama oina leiraklaba lamdam asibu ngasigi Bharat lengakna athuba matamda makoigi citizen ama pu ngakpi senbibagi thaurang lauraga sahi animakha helaklaba lan asi loisinaba hona haninge maramdi matam amagi ningkha tamba Manipur adu ngasidi India ge state ama oiraba maramna India lenga amadi state lengakna lamdam asigi lan asi loisinaba sinba chungani amadi yelomi singa supunna Manipur ge apunbagi saktam kanminabada punna thodang lomina si haina padam pausege editorial da thamlakpe